Nunas lugra matur sisip titiang parekan Ratu makakalih. Nuwun risaputra Ratu. Durus, durus, durus. Budal Ratu, mapan sampun siaga. Oh, Sang Hyang Anu Nata Ratu. Nggih. Ini benar Sang Nata Ratu. Ayo, pinganita, gunaning tarian dulu. Kapan titiang tuna sayaga, mireng kanti sepedal ayu coba Ratu. Oh, namu siapa? Wali, wali, wonten iki, Sang Hyang Anu Nata. Nggih, mirip pada wangen geni dodon. Kang wénten nak purun Sang Ratu. Ora kang tumaka ruyan mingkeni pinganti. Ingat yatna, yatna begitu. Mingkil ibu Sang Hyang Anu Kayuhan. Terus, terus, mangkin budal, Ratu. Budal. Yang sampun saya yang kuat. Sayuwakti mawibawa, Dut. Lelapan umat teruyan ini. Tiang, tiang, Ratu. Apa itu, itu, tuan tu? Ayo, ayo, siapa kata mereka? Ratu nak peragayan déwa. Yén déwa sing dadi ora nyitanu. Oh. Lo kacau mengane. Yén orang gila. Yén sing sampan bener, yén ngajak bini di Solo. Yén ngajak beli main tu. Ha, sing kena ngajak beli nak oleh dini. Ha. Aku tak kena ngajak. Yang ngajak aku mriki. Don maling wano talu kayu kayu siapa kata mereka? Kau jaga. Jaga. Di alas, eh? Ah, apa ada nyai di alas, eh? Hei! Ya. Ibu aku seketurunan kita. Ah. Ampun, jangan kita menyebut rujak ke pengertian. Yang maling mana kalau kaya-kaya siapa kata mereka? Ané paling, ané ageng napi ané alit niki? Ané ageng niku kan? Ini gajah rawan ampun ida anak sura di jangaran. Niki atuh jak mabanding bener. Titiang belum napi ratu, Bu. Dadi ijo kelerang tiang saé malih niki. Dan wénten nyamin pada, Ratu. Sujatiné tawang isin alas. Napi daging? Mani-mani takon ibu turunan ngigel lah. Nah, oh. Tumbén jani ngigel bat-bat. Ya, Ratu. Tumbén jani Sang Hyang Gana gomol kanu. Ring dija malih rakat. Di mana ya? Ratu sekolah. Nanging kéné ibu pingani kembang parwa. Yatna, yatna, apa sira Sang Hyang Gana? Tiang tan tuna sayaga, aduh. Menawa siapa wani-wani wénten sira tan wénten nak purun sareng Ratu. Wénten ing buta putih kala kali. Ring tangan paduka bapak datang balik kawan. Napi malih watekin buta putih sami-sami nyumbah sareng Ratu. Laku maperuyun mengkini lah. Tuturi lampah ira Sang Hyang Gana. Titiang, titiang, ngiring sapamargan Ratu. Ngapuri pengani kemaperlu. Kena sing ten teka, apa ci sing ten teka? Hei! Ah, pasti arakné mara né. Arak asal. Betara ring pikanten dini. Mani-mani prajen ipun sedoyo nika. Ampun ajak tiang madem wau. Sinampurang panjak Ratu. Ngiring Ratu minakadi mabenjul. Kémaon mangkin dados matios damang. Napi-napi minab sami. Rerakan matur yan mingkini. Aku tangi mitonian. Menawa kita sampun ulun. Ramakana sadinane waktu ulun. Wipraya tumuju paning marga pada matan. Mapan titah Ajin Ida Ratu sané makawinang sungsut Ida pang sida tedun sumaya pada punika, Ratu. Mapan sira lamun ya bimbingan sing pangkirang. Maka Ida Ratu sané mawon paling jagat raya. Ngaé penyakit gitu. Sama kanu kita mulu. Napi, napi. Waktu nak keluar itu, tutuli lampah ini kami akan kepayaman. Inggih, titiang tan tuna sayaga ngiring sapunakan. Sama kanu kita juga membutuhkan yang membutuhkan. Nggih, nggih, tiang ngiring. Apa wonten watuan tilu dewata nawa sama makan. Oh, tuna sayaga tuh. Sama kanu itu mulut. Ayo, Pak. Lu yang itu, ayo. Ayo, Pak, itu tadi pun itu. Iya, sama kanu itu mulut. Mawali amin si ulung pun, ayo. Pang sida ja mawali malih matunggal sareng Ida. Ajin Ida. Iya. Mapan samang kanu pisaman tiru rama ya apa yang tiwu natang. Ah, mapan tak utusan Ajin Ida Betara Siwa. Mangkana kadi ampura kupingan kula perlu. Inggih, Ratu, titiang ngiring sapunakan. Mangkana. Putri lampas ilu Sang Hyang Kanu kaya. Mutu paning merju padu. Ya, samaya tidur. Mutu paning merju padu tidur ketemu lawan. Luwih pati dukung apa? Layang asing tinontal asing tinanggung. Ing ru sampun prapta wanging ngerja patanakan. Oh, né ciri panegad di Mercapada né, né. Tumuju paning Pedro Pando mayu pulang. Inggih. Nah, gitu. Aku yang, yang, mapan sampun prapta warnin sedulur Pandawa. Nggih, sampun. Kok di situ Pandawa. Nah, jani dagdag abang nangkil ibu Tapi namu wisman sira Hyang Ibu. Dong niki wisman ipun Cokor Ratu nih. Akulun Hyang Ibu. Mapan anak inganika Sang Hyang Kanu prapta warnin wisman. Nunas lugra, titiang nunas lugra, Ratu. Mapan pamekas niki anak Ratu tangkil ring ajeng Ratu, ring wengi kadi mangkin. Lan mangkana turut panganika. Inggih, durus, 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 Ratu. Yan mengkene duka jaba. Telu di tanang kakak ayo. Napi, napi, sami makawinang iki. Mapan sira rama yang utang tanang wonten ing setan tenemi. Dong Ida Ibu, ipun Cokor Ratune sane ngredana, ngodalan wateking buta budi kala kaline resama, do ning ewa jagat gitu. Kewala yang mangkana wayu pinganike, nganing kariyatna. Nek titiang sayaga. Menawi menteri yang ibu kayu. Dija ibu Ida Dut. Mapan anak inganika prapta ing kene. Niki mapan anak Ratu sampun tangkil ring ajeng Ratu niku. Dija menawi Ratu Palungguhipun niki dulu. Kewala yang samangkana prapta. Sampun turun, turun yang ibu. Yuki gemeter juga witanang pertiwi. Saja kene mirip cirin sapa tedun iki, weh. Apa-apa geni mari aku. Diaduk do riwase tok di dhuwur. Geni lho. Wah, api itu ngawar-awar. Waran sono angulun ulun. Suara. Waran sira yang ibu betul. Nih, mirip cirin. Ah, ipun itu wis sampun. Buta pisaca raksasa durga di perwatan. Om sarwa durga. Yak tisti durga. Apa nak memakan urusan durga sakti. Pati Masri. Wang Saraswati Dewi. Suara moksanam sarwa wigna winasanam. Nyebak purusa durga. Aku Sri, aku Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Sang Hyang Betari, aku Kalika, aku Sang Hyang Sapu Jagat, aku Sang Hyang Kala, aku Sang Hyang Werang. Mulih Maya Sakti. Om Mangkala. Sigiri. Sampun karawuh, aturang pakarati. Kejawanan rikala nian mijil sira Hyang Durga Nata Hanuman. Opyanire, keparaya tunana pakadikanang siti. Saksati. Yang aku patut menikah aku. Yatna, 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 penganik penganik. Lidah Ida Paduan Geni. Antian katon yaya deki sunung Sang Hyang Gana anu marwuda di ganang sidra. Nandit. Nanak Sang Hyang Gana Dadya, tembia kita maparek lawan sira iwuda. Apa menawa anu kang suwija kadilah, wistariaken lawan sira Rama Hyang Widi. Wah, itu tiang mudah daging pawecanan. Nanak, anakku Sang Hyang Gana. Punapi rereh panjenengan wengi né kadi mangkin nangkilan minakadi iragan. Yan keningang kana saturaken, mabener nanak inggih nika Sang Hyang Gana, Ratu Waning Seta Pandama. Aku kang mitanian, Sang Hyang Gana akedek angken lawan sira Hyang Ibu Kayuman. Mapan sira Sang Hyang Gana, tinutu dening sira Rama ya Bapa, natana sisan, Hyang Siwa natana sisan. Mapan titiang kaduda ulih ngajin titiang Sang Hyang Siwa mangda kededun niki. Luir nian apa kang suwija karya? Nimitanian sira Hyang Siwa manuta puwohingan nika. Apa, apa mirib ada utusan uli bapan panjenengé kanti nangkilang mriki wengi né kadi mangkin. Datang sisa, lama kana tiga Sang Hyang Gana, anyupat dengan kekayaan. Mangda né kawéntenan titiang prasida nyupat kawéntenan ibu mriki ring jagat. Lama kana tiga juga. Mawali anang Siwa Loka. Taler mangdané prasida kawéntenan ibu wali irika ring Siwaloka. Mangkana kadi apa? Oh, mangkana antian wawang kamangan Ida Sang Hyang. Wadiah! Apa, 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 ujar to apa warahan to? Pangruwat makemalan Ida Hyang Durga mangkana. Menawa sampun pepek kadikanang kawiadnyanan. Kéngkén to niki, kal mai kal ngruwat minakadi malan Ida Ibu. Minab sampun pepek paban ceninge, bani ban cening tangkil mai buat ngruwat ragan Ibu. Yan sayogiannya kita pinaka sunu dateng ing kene. Wenang kita ngaturaken ikanang bakti lawaning sira Rama Hyang Mémé. Antian mangke bebab winganika wani praya angruwat makemalan sira Sang Hyang Durga. Yenian perih pati yen rinasa dening sira Hyang Durga. Yen kene sapangrauh panceninge mai, sing subakti to adane pancening, kengken dot ketagihan padem pancening kene, bani keragan ibue. Menawa aku ikanang waru nugrahan Ida Hyang Siwa lawaning nganika, jogaken yayatiki bebab yayatiki sira Hyang Durga tan kawedi. Beparaya mapaku nganika. Engken mirip liu bepidan bapan panceninge, sangkale bani, sangkal sumangkal pancening dot kal ngruwat kadi ragan Ibu. Yang keningan kanu, lawan pasamuan kanu yayatiki sira Sang Hyang Kanu kaya. Papan ulun sampun gawe panugrahan kalih. Sira Hyang Siwa natana sisar. Papan yang sampun polih punika panugrahan. Wanu yatnu yatnu pinangka. Sang Hyang Kanu yatnu makana sira-sira. Alon-alon, alon. Tapi Ratu, prasida, Engken etut sing ngidang Betara. Sang Hyang Kanu apa karasa den tu? Luir nian mijilaken ikanang kawisesan. Asta eswarya kinlar dening nganika. Nah, kengken, kengken, urip kerasan pun ceninge. Yan mangkana ayu pingalika wirang. Ingat, temen-temen pingalika. Nanak Sang Hyang Kanu yan mangkin ampun wirikanang kawisayan. Jogaken bapak-bapak tan kawedi yayatiki sira Hyang Durga lawaning nganika. Nah, cening-cening Sang Hyang Kanu mirip apa kawisesan dewane jani suba cetokan. Yuki bagian kawisayan sira Hyang. Dewa yan mangkini menawa kita natang inget. Mapan kita angawi ruk tanang jagat raya. Angawi kekeringan, angawi kepanasan jagat raya. Menawa kita malupa ring pisaman sira Hyang Siwa iki. Yan sampun minget maring manusanta, bakti maring Widi, punang mantu, aturang kali wonten Siwa Loka. Né mapan sampun makuéh kaiwangan ibu. Ngamedalang né madan buta budi ngaé mrana dini di jagaté. Da sané ngranang Ida Yaji nutus minakadi ragan titiang mangdané sida ngruat ragan ibu. Angawi panca durga waning jagat raya. Né lantas ngaé ngedun madan panca durga, mamuti panca durga. Menawi menapa ya tu? Menawi engsap ragan ibu. Iya. Anak Sang Hyang Gana Dwi Pradnyaning nika. Wah, cening Sang Hyang Gana. Aku kita duwé mijil kanang kawisayan, mijil kanang kawruhan, ring katatwaning sira Gimanta. Saja lu mirip cening. Mesuang kéné kéto. Kéwala mingkéné nah. Menawa aku lagi kanang panugrahan sira Sang Hyang Siwa lawaning nika, togaken mangké. Tan sida kita beparaya angruat makumaran sira Hyang Buddha. Yan mangkana saturaken karaga. Kéwala aku kata. Papan ulun sira Sang Hyang Gana, gawe panugrahan. Anu mengaran. Ana, guru, otokin kana. Iki mangkin yatna, yatna Tuhan. Enak kudu lagi. Ana, wiru, candu, lama kana sida lupa dengan kebayaran. Iki kau Sang Hyang mangkin panah geni wacana kelawan panah. Nanak Sang Hyang Gana maneg, maneg, maneg. Ayo kita amentangaken ikanang astera geni wiracana, nanak. Menang, menang, Déwa Sang Hyang Gana. Yo, menang, masa senjata, menang. Mapan mawruh yayatiki sira Ki Buntu. Luar adi kanang kawisayan geni wiracana. Apan kawéntenan ibu éling, nguweng kawisésan, asera geni wiracana nika. Mapan yata sigra angruat sakanani kanang lara roga papa klésa. Awan ikanang dasa mala kabéh maruta ikanang ngatnyang. Yén nyidang ngruat sakananing mala, dasa mala niki di jagat. Anu ikanang astra widura. Iya tetansah beparaya angater sira ipun pucuk-pucuk maruta ikanang Siwa Loka. Kawéntenan panah Widura nika murasida ngwaliang kawéntenan ibu ka muka Siwa Loka. Iwala mingkéné mangkin anakna. Wala kéné malu cening. Sadurung nian sira ipun tebé paraya sinupat dening inganika. Sedurungan sida wénten nyupat kawéntenan ibu, né. Wéh kakana sira ipun tebé paraya asuci laksana, ingkéné maruta dikanang, pentengahing pancaka semasana. Ang malu mémé, masucian dini di tengah cetara. Wéh paraya apian sira rama ya mémé, wéh paraya angruat juga sakanani kanang gering sap-sap marana kana maruta dikanang jagat. Itu masih mémé. Pacang ngruat kawéntenan gering dini di jagat. Oriwus pacak duwé rikanang sukaryan sira Ibunta. Wenang kita angruat sira imalani Ibunta. Nah, di suan puput kawéntenan ibu dini di jagat. Itu lantas Déwa Sida ngruat kawéntenan ibu. Idine prasida matemah kakane sira Dewi Uma, maweh ikanang merta maruta ikanang jagat raya. Prasida, mun ada Dewi Uma sane ngumertanin jagat. Mangke sida-sida pada antek kakana lungguh kita maruta ikanang sorning tan. Mangkana kewala bersama kana nanati nani kayang. Pangruwat ikanan ring jagat. Aku kuwi kan iki. Tansah nglungguhaken swatek ikanan déwata nawa sanga weruh kenang sari. Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Maheswara, Sang Hyang Brahma, Sang Hyang Rudra, Sang Hyang Mahadéwa, Sang Hyang Sangkara, Sang Hyang Wisnu, Sang Hyang Sambu. Ikanan sira Sang Hyang Siwa maluh ikanan sari. Katon yaksa yaksi maka amengan-amengan sira. Buta kala kali ngiber. Paduka sira Hyang. Wangiang nawa ruci jumut. Lungguh marang luhur sira Hyang. Wangiang Siwa marang tedikanang Siwa Dwara. Wangiang Siwa Durga marang upah. Wangiang Surya lungguh marang netrakan. Wangiang Nila Kancil. Wangiang Gana. Putra Siu kalawan ikanang putra Pulung, ikanang putra Siwa Tengah. Oh, sulat salih. Oh, sulat salih. Gantian yata mijil geni maring serana awak kabeh. Lumus padé. Wah, suci sini. Tansah maka aget-aget sira jinaga taksaka kalawan ikanang naga pasu. Patapakan sira Ki Berawang Nala. Amika cinta juga anatek perlu dikenang pematuran. Apan sangkan kawisésan yang merugikan jagat raya. Ya, ya, sira matur kakadé. Sang Hyang Eka Kala, Sang Hyang Dwi Kala, Sang Hyang Tiga Sakti, Sang Hyang Catur Wana, Sang Hyang Panca Sona. Sang Hyang Sadwana, Sang Hyang Saptawana, Sang Hyang Astawana, Sang Hyang Nawageni, Sang Hyang Dasabala. Mong Sang Hyang Tus Wana apan sida masira mapuluh dina satu. Sang Hyang Mukul Wana. Dua ngerangsuk akan sirang, sirang ketibané. Kanang makawancangan sira sedaya. Maparek-maparek puinganika prasangga. Cihna wakan ikanang baktin kelawan Sri Hyang. Gorjita. Gorjita tuasi rerama yang luwih ngatur ikang baktin sama. Ané parayah ngelar aku maku ngarani kanang aji gringsing wayah. Abdian ira bé parayah. Angruat saharani kanang mala pama petaka maruti kanang jagat. Angruat saharani kanang gring sasabarane maruti kanang jagat. Oh, iya. Iya. Purwa Desaya, Iswara Dewaya, Iswara Petahwarnaya, Iswara Panca Buka Geni Upaya, Sarwa Satru Winasana, Om Pat Nama Swaha. Sahanani kanang sarwa raga selamat kanang jagat raya. Ring sap-sap ranu selamat kanang jagat raya. Om Tanda Astra Nanda Dikwarna. Daksina Desaya. Brahma Dewaya. Brahma Raksa Warnaya. Brahma Namo Muka Geni Rupaya. Sarwa Satru Winasana. Om Pat Nama Swaha. Sarwa Wigna Muswah Kanang Jagat Raya. Sahanani kanang gering sap-sap maran muswah kanang jagat raya. Om Wasah Nala Dikwana. Wascima Desaya. Mahadewa Dewa. Mahadewa Ida Warnaya. Mahadewa Sabda Muka Geni Rupaya. Sarwa Satru Winasana Om Pat Nama Swaha. Sahanani kanang sarwa klesa muswah. Sahanani kanang gering sap-sap marang muswah. Om Om Cakra Astra Nala Dikwarnaya. Utara Desaya. Wisnu Dewaya. Wisnu Kresna Warnaya. Wisnu Catur Muka Geni Rupaya. Sarwa Satru Winasana Om Pat Nama Swaha. Sahanani kanang papa petaka muswah. Sahanani kanang gering sap-sap maran muswah kanang jagat. Om Om Yang Padma Astra Nala Dikwarnaya. Madya Desaya. Siwa Dewaya. Siwa Panca Warna. Siwa Asta Muka Geni Rupaya. Sarwa Satru Winasana Om Pat Nama Swaha. Sahanani kanang dasa mala papa petaka ring sap-sap marana. Muswah maruti kanang jagat. Déwa Mahapuja. Sarwa Siddhi Maha Sakti. Om Pat Namah Swaha. Riwus makadi. Sanyanira mangké beparaya. Sumeru dikanang séda tansah piparaya tuan praku. Anglebur sahara dikanang.